Le vent salé de la mer Méditerranée fouettait mon visage alors que je courais le long de la plage de Barcelone, mes pieds nus s'enfonçant dans le sable humide, et soudain, je l'ai vue, Isabelle, debout face à l'océan, ses cheveux noirs dansant comme des ombres rebelles, et elle s'est retournée, les yeux emplis d'un feu que je n'avais jamais connu. « Céline, je t'aime, mais je ne peux pas rester » a-t-elle murmuré d'une voix brisée, et en cet instant, mon cœur s'est fissuré comme un verre précieux sous le poids d'une trahison inavouable. Je me suis effondrée à genoux, les vagues léchant mes larmes, réalisant que cette jeune fille de 18 ans venait de me voler mon âme pour la rendre éternelle. C'était l'été 2024, et j'étais arrivée en Espagne pour fuir la monotonie de ma vie parisienne. À 35 ans, j'étais une avocate spécialisée dans les droits humains, habituée aux salles d'audience froides et aux nuits solitaires dans mon appartement du Marais. Paris, avec ses rues pavées et ses cafés philosophiques, m'avait moulée en une femme rationnelle, mais mon cœur battait encore au rythme des passions inachevées. J'avais quitté une relation toxique avec une collègue, et l'Espagne m'appelait comme un remède, le soleil andalou, les tapas épicés, et l'énergie vibrante de Barcelone. J'avais loué un petit appartement dans le quartier gothique, entouré de cathédrales médiévales et de ruelles labyrinthiques où l'histoire se mêlait à la modernité. C'est là que j'ai rencontré Isabelle. Elle travaillait comme serveuse dans un bar à tapas près de la Sagrada Familia, ce chef-d'œuvre inachevé de Gaudí qui symbolisait si bien nos vies imparfaites. Isabelle avait 18 ans, tout juste sortie du lycée, avec des rêves plein la tête. Ses parents, des immigrés français installés en Espagne depuis des années, lui avaient transmis un accent charmant, mélange de catalan et de français. Elle était belle, d'une beauté sauvage, des yeux noirs profonds comme la nuit méditerranéenne, une peau hâlée par le soleil, et un sourire qui illuminait les ombres. Elle étudiait l'art à l'université, peignant des toiles abstraites inspirées par Miro et Picasso, et elle rêvait de Paris, la ville des Lumières qu'elle n'avait visitée qu'en enfant. Notre première rencontre fut banale, presque anodine. J'étais assise à une table en terrasse, sirotant un verre de sangria, quand elle s'est approchée pour prendre ma commande. « Bonjour, madame. »« Qu'est-ce que je vous sers » a-t-elle dit avec un sourire timide. J'ai levé les yeux, et quelque chose en moi s'est éveillé. Peut-être était-ce la fatigue du voyage, ou la solitude accumulée, mais je me suis sentie attirée par sa jeunesse, sa vitalité. Nous avons discuté, elle m'a parlé de ses peintures, de sa passion pour la liberté, et moi, de mes combats pour les droits des minorités. En France, on dit que l'amour n'a pas d'âge, ai-je plaisanté, sans savoir que ces mots scelleraient notre destin. Les jours suivants, nos rencontres devinrent régulières. Isabelle m'invitait à des promenades dans le parc Güell, où les mosaïques colorées reflétaient nos émotions naissantes. Nous parlions pendant des heures, de Sartre et de Beauvoir, de la révolution sexuelle, de nos peurs intimes. Elle me confiait ses doutes sur son orientation, ses expériences adolescentes confuses, et je l'écoutais, fascinée. À 35 ans, j'avais déjà vécu des amours lesbiennes, des ruptures douloureuses, mais Isabelle était comme une brise fraîche, effaçant les cicatrices. Un soir, sous les étoiles de la Costa Brava, nos lèvres se sont effleurées pour la première fois. C'était doux, électrique, comme un poème de Baudelaire prenant vie. Mais l'amour naissant porte en lui les graines du conflit. Isabelle vivait encore chez ses parents, des catholiques conservateurs qui ignoraient tout de sa sexualité. Elle craignait leur réaction, et moi, je redoutais la différence d'âge. « Qu'est-ce que les gens diront » murmurait-elle parfois, ses doigts entrelacés aux miens. Je la rassurais, invoquant les grandes histoires d'amour françaises, Colette et ses muses, ou les liaisons passionnées de l'entre-deux-guerres. Pourtant, au fond de moi, une voix murmurait des doutes. Étais-je en train d'exploiter sa jeunesse ? Ou était-ce elle qui me redonnait vie ? Les semaines passèrent, et notre relation s'approfondit. Nous explorions Barcelone ensemble, les marchés de la Boqueria, où les odeurs d'épices se mêlaient à nos rires, les nuits dans des clubs underground où la musique techno pulsait comme nos cœurs. Isabelle me peignait, nue sur son lit, capturant mon corps avec une tendresse infinie. « Tu es mon inspiration, Céline, disait-elle, ses pinceaux caressant la toile comme ses mains mon corps. » L'amour physique était intense, fusionnel, un mélange de passion et de vulnérabilité. Elle apprenait, je guidais, et dans ces moments, l'âge s'effaçait. Pourtant, les nuages s'amoncelaient. Isabelle commença à recevoir des appels mystérieux, à s'absenter sans explication. Je sentais une distance grandir,
comme un fossé invisible. Un jour, je la surpris en train de pleurer dans un café. C'est rien, mentit-elle, mais ses yeux trahissaient un secret. J'insistais, et elle avoua, une ancienne amie d'école, Maria, était revenue dans sa vie. Maria, 20 ans, rebelle et possessive, avait été son premier crush. Elle me comprend, Céline. Avec toi, c'est différent. Tu es plus âgée, plus établie. Ces mots me transpercèrent comme une lame. La jalousie s'insinua en moi, poison lent. Je devins possessive, questionnant ses sorties, fouillant son téléphone. Isabelle se rebellait, « Tu n'es pas ma mère », criait-elle lors de nos disputes. Nos nuits d'amour devinrent orageuses, mêlées de larmes et de réconciliations passionnées. Barcelone, cette ville de contraste, reflétait notre relation, belle et chaotique, comme les façades modernistes craquelées par le temps. Puis vint la trahison. Un soir, je rentrai plus tôt et la trouvai avec Maria, enlacée sur le canapé. Le monde s'effondra. « Céline, ce n'est pas ce que tu crois, » balbutia Isabelle, mais ses yeux coupables disaient tout. Maria partit en ricanant, et nous restâmes face à face, dans un silence assourdissant. « Pourquoi ?» demandai-je, la voix brisée. Elle pleura, « J'ai peur de l'avenir avec toi. Tu veux une vie stable, moi je veux explorer. » C'était la fin d'un rêve. Les jours suivants furent un tourbillon de douleur. Je errais dans les rues de Barcelone, hanté par les souvenirs. La Rambla, autrefois joyeuse, me semblait maintenant un boulevard de cœurs brisés. Isabelle tenta de s'expliquer, m'envoyant des messages emplis de regrets, « Je t'aime toujours, Céline. » Maria n'était qu'une erreur. Mais la confiance était rompue, comme un vase antique irrécupérable. Je décidai de confronter Maria. Elle vivait dans un squat d'artistes près du port, un lieu bohème où la fumée de cigarettes se mêlait à l'odeur de peinture fraîche. « Laisse Isabelle tranquille, » lui dis-je, la voix tremblante. Elle rit, elle est jeune, elle a besoin de liberté, pas d'une femme comme toi qui l'étouffe. Ces mots étaient cruels, mais vrais. J'avais projeté mes insécurités sur Isabelle, la traitant comme une possession plutôt qu'une partenaire. De retour chez moi, je réfléchissais. À 35 ans, j'avais vu des amours naître et mourir, mais celle-ci était différente. Isabelle m'avait réveillée, m'avait fait sentir vivante après des années de routine. Était-ce de l'amour, ou une illusion romantique inspirée par les films français comme La vie d'Adèle ? Je lisais des poètes, Rimbaud, Verlaine, cherchant des réponses dans leurs vers tourmentés. Isabelle revint un soir, sous la pluie battante. « Pardonne-moi, » supplia-t-elle, trempée jusqu'aux os. Nous nous embrassâmes, et pour une nuit, le passé s'effaça. Mais le lendemain, la réalité reprit, ses parents avaient découvert notre relation. Son père, un homme strict, l'avait menacée de la déshériter. « Ils disent que tu es trop vieille, que c'est contre nature, » sanglota-t-elle. Le conflit familial s'ajouta à nos tourments intérieurs. Nous décidâmes de fuir ensemble, pour tester notre amour. Direction Séville, la perle andalouse, avec ses jardins d'alcazar et ses flamencos passionnés. Là, loin de Barcelone, nous redécouvrîmes la romance. Nous dansions dans des tablaos, nos corps se frôlant au rythme des guitares. Isabelle peignait des portraits de nous, capturant notre essence. « Avec toi, je me sens libre, » murmurait-elle. L'amour renaissait, plus profond, teinté de maturité. Mais les ombres persistaient. Maria envoya des messages menaçants, révélant des secrets d'Isabelle, une aventure passée, des doutes sur sa sexualité. La paranoïa s'installa. Lors d'une dispute explosive dans un hôtel, Isabelle cria « Tu ne me fais pas confiance. » Peut-être que Maria avait raison. Je la giflai verbalement, « Tu es immature, incapable d'engagement. » Elle partit en claquant la porte, me laissant seule avec mes regrets. Le lendemain, je la cherchai partout. Séville devint un labyrinthe de peine. Je la trouvai dans un parc, assise sous un oranger, en larmes. « Je ne veux pas te perdre, » dit-elle. Nous nous réconciliâmes, mais la fissure était là. De retour à Barcelone, la routine reprit, alourdie par les secrets. Puis vint le haut trao. Les parents d'Isabelle organisèrent une confrontation. Dans leur maison bourgeoise des environs de la ville, je me retrouvai face à eux.
Le père, un homme d'affaires français expatrié, me toisa, vous profitez de ma fille. Elle est trop jeune pour ça. La mère, plus douce, pleurait, pensait à son avenir. Isabelle, déchirée, resta silencieuse au début, puis explosa, je l'aime. Vous ne comprenez rien à l'amour. Mais sous la pression, elle craqua, peut-être qu'ils ont raison, Céline. On est trop différentes. La trahison ultime, Isabelle choisit sa famille. Elle me quitta ce soir-là, emportant une partie de moi. Je rentrai à Paris, brisée, mais transformée. Barcelone m'avait donné l'amour, puis me l'avait repris, comme une marée impitoyable. À Paris, je repris mon travail, défendant les droits des LGBTQ+. Isabelle m'envoya une lettre, je regrette, mais j'avais besoin de grandir. Je lui répondis, pardonnant, car l'amour vrai libère. Des mois passèrent, et un jour, elle réapparut à ma porte. La sonnette retentit un soir d'automne, et quand j'ouvris, Isabelle se tenait là, plus mûre, avec un sac à dos et un regard déterminé. Céline, je me suis trompée, dit-elle simplement. Mon cœur bondit, mais la prudence l'emporta. Entre, répondis-je, et nous parlâmes toute la nuit. Elle avait quitté ses parents, vécu seule à Barcelone, exploré sa sexualité. Maria n'était qu'une phase, une rébellion. Avec toi, c'était réel, avoua-t-elle. Je lui racontai mes mois de solitude, mes thérapies, mes lectures sur l'amour inconditionnel. Nous pleurâmes, rîmes, et lentement, reconstruisîmes. Mais le passé hantait. La différence d'âge ressurgit lors de dîners avec mes amis parisiens, elle est si jeune, murmurait-il. Isabelle se sentait jugée, et moi, protectrice. Un conflit éclata quand elle voulut voyager seule, j'ai besoin d'espace, dit-elle. Je cédai, apprenant la confiance. Notre amour évolua en quelque chose de plus profond, personnel. Nous voyagions, Provence française, avec ses lavandes parfumées, Madrid, pour ses musées. Isabelle exposa ses peintures, inspirées par notre histoire. Une toile, les âges de l'amour, nous représentait enlacés, symbolisant la transcendance. Pourtant, un nouveau choc, Isabelle tomba malade, un cancer rare. À 19 ans maintenant, elle affrontait la mort. Je la soutins, l'accompagnant au chimio à Barcelone, où nous étions retournés. Les médecins étaient pessimistes, mais elle luttait avec courage. Si je pars, souviens-toi de notre amour, disait-elle. Les mois devinrent un tourbillon d'émotions. Je quittai mon job pour être à ses côtés, lisant des poèmes de Éluard, chantant des chansons de Piaf. Nos nuits étaient tendres, nos jours précieux. La trahison passée s'effaça, remplacée par une complicité infinie. Le climax vint lors d'une rémission temporaire. Nous allâmes à la plage où tout avait commencé. Là, sous le soleil couchant, Isabelle me demanda en mariage. Épouse-moi, Céline. Peu importe le temps qu'il nous reste. Les larmes aux yeux, j'acceptai. Nous organisâmes une cérémonie intime, avec des amis compréhensifs, dans un jardin espagnol fleuri. Mais le destin frappa, la maladie revint, plus agressive. Isabelle s'affaiblit, et je la veillai, impuissante. Je t'aime pour l'éternité, murmura-t-elle une nuit. Elle partit paisiblement, me laissant un vide abyssal. Le deuil fut dévastateur. Je retournai à Paris, hanté par son souvenir. Pourtant, dans la douleur, je trouvai une force nouvelle. J'écrivis un livre sur notre histoire, un témoignage pour les amours lesbiennes, soulignant la beauté malgré les épreuves. Des années plus tard, je fondai une association aidant les jeunes LGBTQ+ en Espagne et en France. Isabelle vivait en moi, guide spirituel. L'amour, apprenais-je, n'est pas possession, mais libération. Aujourd'hui, à 40 ans, je marche dans les rues de Paris, sentant encore son parfum dans le vent. Notre histoire fut cassée à Ch'tine, emplie de trahison et de passion, mais surtout humaine. Elle m'enseigna que l'amour transcende l'âge, les cultures, même la mort. Je visite souvent Barcelone, déposant des fleurs sur sa tombe. Là, je rencontre des jeunes femmes inspirées par mon livre, cherchant conseil. L'amour vrai guérit, leur dis-je, écho de nos leçons. Dans un twist final, je reçus une lettre de Maria, des années après. Elle s'excusait, Isabelle m'a changé aussi.
Nous nous rencontrâmes, pardonnant le passé, unissant nos forces pour la cause. Ainsi se clôt notre saga, non en bicacéage total, mais en espoir. Isabelle, à 18 ans, m'avait brisée et reconstruite. Je ne l'oublierai jamais, car elle fut mon plus grand amour, un poème français dans un décor espagnol.